Экии, «Аян Тудал» дамчыдылгавыстың байырлыг үндүрүлгезин көрүп тур силер. Студияда Марат Энмекей. Частың башкы байырлалы МАРСИС-те 80 харлаан юбилейин Чолдак Кара-кыс Васильевна демдеглеп эрттирип турар. Кара-кыс Васильевна бүгү назынында өөредилге шугумунга ажылдаан. Тес-Хем кожуунга хөй чылдарда башкылап, директорлап, районо эргелекчилээн. Россияның ниити өөредилгезиниң хүндүлүг ажылдакчызы, хөй-хөй санныг шаңналдарның эдилекчизи, республиканың херээженнер шимчээшкининиң хоочуну. Амгы үеде Кара-кыс Васильевна хүндүлүг дыштанылгада-даа болза, эре-шаңын салбайн, Кызылдың хөй-ниити амыдыралынга идепкейлиг киржип чоруур. Ававыс чылыг үеде чурттап олурар бажыңының девискээрин каастаарынга ынак. Ногаажыдылга ажылын ол тергиин эки билир. Чечектерни, чадаң ыяштарны хөйү-биле тарып ажаап чоруур. Эргим ававыска төрүттүнген хүнүнде кадыкшылды, узун назын назылаарын, уругларын, уйнуктарын ам-даа өөртүп чоруурун күзедивис. Төрүттүнген хүнүңер-биле, Кара-кыс Васильевна, силерге ыры-байыр. Чалгыннары херек чайы Парша-биле дээрже чүткүп, ужуп үнген. Чечен долда даңгына куш бөрүк кагды. Чечектелген чодураны көрүп тур мен. Чечен долда даңгына куш бөрүк кагды. Чечектелген чодураны көрүп тур мен. Дайлар улай ушарың ол, илбилиг куш, илбилиг куш, халып барып, чүглериңден туттунуп-даа. Орук ара чашкы үе таварышса, ода чаңгыс карам-биле көрүп алыр. Орук ара чашкы үе таварышса, ода чаңгыс карам-биле көрүп алыр. Дөңгүр баштыг элек боду ойнап өскен. Төрээн суурум көктүг-шыктыг кудумчузу. Бажыңывыс чанында ол чодуралы. Бажың чыттап, авам-ны көрүп алыр. Бажыңывыс чанында ол көрүп алыр. Шаандагы күүселимни боттандырып, боттандырып, чалгыннары херигиден чодуражыр. Сактыышкынның чалгынынга ушкажып-даа, чашкы үе оранынче ушкаш келир. Сактыышкынның чалгынынга ушкажып-даа, чашкы үе оранынче ушкаш келир. Ушкаш келир. Дараазында байыр чедириишкинин көөрүнче Сегбе-Чечек Одайдамбаевнаны, Доңгак Зинаида Сундуевнаны, Ондар Дина Даировнаны, Ооржак Надежда Соскуроловнаны база Ондар Роза Александровнаны чаладывыс. Бистиң ындыг хүндүткелдиг өгбелеривис амыдыралчы, ажыл-ишчи, уругларының төргүл-төрелиниң ынак авалары болгаш кырган-авалары. Чечек Одайдамбаевна бүгү назынында Чадаананың болгаш Кызылдың эмнелгелеринге ажылдааш, амгы үеде хүндүлүг дыштанылгада Шагаан-Арыг хоорайда чурттап чоруур. Зинаида Сундуевна культура шугумунуң хоочуну, Россия Федерациязының база Тыва Республиканың культураның алдарлыг ажылдакчызы. Дина Даировна ниити өөредилгениң тергиини, ол хөй-хөй санныг өөреникчилерниң, доозукчуларының ынак башкызы. Надежда Соскуроловна кардиология салбырын хөй чылдар иштинде удуртуп келген. Амга чедир чоннуң кадыы дээш төрээн салбырында үре-түңнелдиг ажылдап чоруур. Роза Александровна Сүт-Хөл кожууннуң Суг-Аксы школазында эге класстарның хүндүткелдиг башкызы, аныяк коллегаларының дагдыныкчызы. Эргим аваларывыска, даай-аваларывыска, угбаларывыска болгаш чааваларывыска кадыкшылды, ынакшылды, узун назынны, аал-оранынга тайбыңны күзедивис. Бо чараш сөстерни, ыры-байырны силерге уругларыңар, уйнуктарыңар сеткилиниң ханызындан сөңнеп туру. Март 8-те төрүттүнген хүнүн Салчак Айлаңмаа Карыжовна база демдеглеп турар. Айлаңмаа Карыжовна 1970 чылда Бай-Тайга кожууннуң Бай-Тал суурунга төрүттүнген. Тээли ортумак школазын 1988 чылда дооскаш, бүгү назынында садыг-саймаа шугумунда сайгарлыкчылап ажылдап чоруур. Айлаңмаа Карыжовна оглунуң, уруунуң ынак авазы, кыс уйнуунуң эргим кырган-авазы, төргүл-төрелиниң чөленгиижи. Ававыска төрүттүнген хүнү таварыштыр изиг байырывысты чедирип, сеткиливис ханызындан ажыл-ижинге хөгжүлдени, аас-кежикти, өөрүшкүнү күзээр-дир бис. Чараш ырыдан салып бээрин диледивис, хүндүткел-биле ажы-төлү, чоок кижилери. Марттың 8-тиң байырлалы-биле көрүкчүлеривиске аас-кежикти, бүгү-ле чүвеге экини күзедивис. Чүректериңерге ынакшыл чечээ кезээде частып чорзун. Байырлыг.